بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа вай, إن شاء الله تعالى, хьахо лууш дерг вай хьехамехь и зовза дезаш долу хӀуманаш ду. Иза бусу хӀусамнанна а, хӀусамдена а юккъахь долу хьакъаш. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, цара шинна а, хӀусамдена а, хӀусамнанна а тӀедиллина цхьацца долу хьакъ. ХӀораммо вукхунна хьокъехь кхочушдан дезаш долу. Иза цундела бусулба стагана довза дезаш ду, бусулба йишина довза дезаш ду. Шен хӀун хьакъ ду, ша кхочушдан дезаш хӀун хьакъ ду шен хӀусамден хьокъехь. Иштта бусулба вашина хаа дезаш ду, ша хӀун хьакъ ду шен, ша ялор йолчу шен хӀусамнанна, цунна хьокъехь кхочушдан дезаш долу хьакъаш. Тахана и хьакъаш дукха, дукха доьзалшкахь дайна го вайна. ХӀусамда шена АллахӀа тӀедиллина долу хьакъаш кхочушдеш ца хуьлу, хӀусамнана шена тӀедиллина долу АллахӀ Дала хьакъаш кхочушдеш ца хуьлу шен хӀусамда хьокъехь. Ткъа цхьаболчу наха, ахь цуьнга аьлча, иштта, иштта, хӀара хьуна тӀехь хьакъ ду, хӀара хьуна АллахӀа тӀедиллина ду, хӀара хьуна АллахӀа тӀеяздина ду аьлчи, реза ца хуьлу. Зударий бай, кхин а дац те и хьакъаш? Зудчуьнга аьлча, шайн хьакъаш хьахийча, цара и олу. ТӀаккха вежаршка, масалан, церан хьакъаш хьахийча, зударий дан а дац хьакъаш олу. ХӀораммо шена тӀера даккха дезаш санна и хьакъ. Иштта хила везаш вац бусулба стаг, иштта хила езаш яц бусулба йиша. Мелхо а шен хьакъ довза а дезаш, и девзинчул тӀаьхьа кхочушдан дезаш ду. ХӀунда и хьакъ тӀедиллинарг со а вац, я хьо а вац, АллахӀ سبحانه وتعالى ву. Элча, صلى الله عليه وسلم, ву. Цундела АллахӀа бохург, элчано бохург дан дезаш ду. Ткъа церан хьакъий, хӀокхунна хьакъий дан а дац, и постоянно и ма дуьйцу аш, хӀара ма дуьйцу аш, хӀан-хӀа, и къамел хила дезаш дац. Хьо бусулба вуй, хьо бусулба юй, سمعنا وأطعنا. Хаза а хези, я АллахӀ, ахь бохург, муьтӀахь а хили, и хила дезаш ду. Кхин дош дан а дац цигахь. Кхин вайна харжам бан а бац, АллахӀа, цуьнан элчано цхьа хьукам динчул тӀаьхьа. ХӀусамдас хьан хьакъ кхочуш ца динера аьлла, хьо цунах тар ма ло. Я хӀусамнанас хьайн хьакъ кхочуш ма динера аьлла, хӀусамда цунах тар ма ло. АллахӀ Дала хӀоранга а хоттур ду къематдийнахь, цо ша тӀедиллина долу хьакъ кхочуш ца дарна. ХӀусамдас ца динахь, цуьнга а хоттур ду. ХӀусамнанас ца динахь, цуьнга а хоттур ду. Цундела и хьакъаш довза деза вайна. И хьакъаш довза деза вайна. Ткъа тахана вай хьахор ду дуьххьара хӀусамнанас лело дезаш долу хӀуманаш шен хӀусамден хьокъехь. Тахана хьахор ду вай, إن شاء الله, далаза дисахь, тӀейогӀучу урокашкахь хьахор ду вай. Иштта хӀусамден хьакъаш а хьахор ду вай. Цундела цхьана хьехамехь шадерг хьахалур дац, цундела вай, إن شاء الله, жим-жим, жим-жим хьахош хьахор ду шадерг. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. ХӀара хьадис цхьаболчара гӀийла ду аьлла, цхьаболчара сахьихь ду аьлла. Иштта ду хӀара хьадис. Цхьанна сужуд де аьлла омар ша деш валахьара, АллахӀ воцчу цхьана кхечунна сужуд дан мегаш далахьара, ша хӀусамдена сужуд дан эр ма дара боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта Делан элчан асхьабаша цхьана дийнахь элчан хьалха, صلى الله عليه وسلم, эмкал яйина, горхийна элчан хьалха, элчано куьйга хьакхаш чӀогӀа хьасталуш, элчан хьалха гор вахкхийча иза. Сахьабаша аьлла: «ХӀай Делан элча, цхьа хьекъал доцуш долчу хӀумано хьуна хьалхахь сужуд деш хилчи, فنحن أحق أن نسجد لك». ТӀаккха оха хьуна и сужуд дар тӀехь хьакъ ма ду аьлла. То есть и сужуд Ӏибадатан сужуд дац иза, лераман. قال, элчано аьлла: لا يصلح لبشر أن يسجد لبشر. Мегаш ма дац цхьанна АллахӀа кхоьллина долчу кхолламанна кхечунна сужуд дан. АллахӀана бен сужуд дан мегаш дац. ولو صلح لبشر أن يسجد لبشر, цхьана стаг, я цхьана адамо кхечу адаман сужуд дан мегаш делхьара, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها, хӀусамнене шен хӀусамдена сужуд де аьлла, омар дийр ма дара ша. ХӀунда من عظم حقه عليها, доккха долуш долу хьакъ цунна тӀехь долун дела, цунна хьокъехь. والذي نفسي بيده, сан дегӀ карахь долчу АллахӀца дуй ма бу ас. لو كان من قدمه إلى مفرق رأسه قرحة تنبجس بالقيح والصديد. Цу стеган кога тӀера корта тӀекхаччалц йолуш, цунах хьайолуш, масалан, нотӀа хилча. ثم استقبلته فلحسته ما أدت حقه. И цунна нотӀа тӀера мотт хьокхуш, тӀера дӀайоккхуш, и зудчо дӀаяьккхича шен хӀусамдена тӀера, цунна хьакъ кхочуш ма ца дина цо боху. Цунна хьакъ кхочуш ма ца дина цо аьлла. ТӀаккха цундела иза чӀогӀа доккха ду хӀусамненан хьакъ, шен хӀусамден хьокъехь кхочушдан дезаш долу. Ибн Таймияс аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: وليس على المرأة بعد حق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم أوجب من حق الزوج. ХӀусамненан АллахӀа, цуьнан элчан хьакъ дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀех цо кхочушдан ваджиб долуш хьакъ ма дац цуьнан хӀусамненан, цуьнан хӀусамден хьакъ а. Даже цуьнан, цу хӀусамненан дас-нанас бохуш долчул а тӀех чӀогӀа тӀечӀагӀдина ду хӀусамдас бохуш дерг. Цу хӀусамден хьакъ кхин а тӀех чӀогӀа ваджиб ду цу хӀусамнанна тӀехь, цу зудчунна тӀехь. Дуьххьарниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Стегалийн бошнах АллахӀ Дала уьш зударшна тӀехӀиттийна бу. الرجال قوامون على النساء. АллахӀ Дала къонахий тӀехӀиттийна бу зударшна. Иза АллахӀ Дала, Ибн Касирас боху: الرجل قيم على المرأة. Стаг иза зудчунна тӀехӀоттийна ву. أي هو رئيسها وكبيرها. Иза цунна коьртаниг ву. Иза хӀусамненан воккханиг ву иза. والحاكم عليها. Цунна тӀехь урхалла деш верг ву иза. ومؤدبها إذا اعوجت. И галъяьлча, и хӀусамнана галъяьлча, и зуда галъяьлча, и нисъеш верг ву иза. Цунна гӀиллакх Ӏамош верг ву иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала бошнах тӀехӀиттийна бу зударшна. Бошнах чӀогӀа а болан дела. Даьхний даккхарна тӀехь, царна даьхний латторехь, уьш ларбарехь а, хьекъалца а, динца а чӀогӀа болан дела, АллахӀ Дала тӀехӀиттийна бу уьш зударшна. Цундела хӀусамнанна хаа деза, АллахӀ хьуна тӀехӀоттийна ву иза. АллахӀ цунна хьуна тӀехӀоттийна ву хӀусамда, и къонах. Цул лакхаяла ма гӀерта. Цунна тӀе нуьйр тилла ма гӀерта. Я цунна цхьабосса дӀатаръяла ма гӀерта. Стагий зудий цхьатера хир дац цкъа а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. Шайн урхалла дар зудчуьнга дӀаделла долуш долу къам декъала хир дац иза аьлла. وليس الذكر كالأنثى, боху АллахӀа. Бошнах зударех тера бац уьш. Элчано хьадисехь аьлла, Бухарис, Муслимс хьадийцина долу: كمل من الرجال كثير. Къонахех кхочуш хилларш дуккха а бу. ولم يكمل من النساء, амма зударех кхочуш хилла, хила ма-беззара болу зударий уьш дукха бац. Уьш إلا آسية امرأة فرعون. Асия ю иза, ФирӀавнан хӀусамнана хилла йолу. ومريم بنت عمران. Марьям ю Ӏийсан нана, Ӏимранан йоӀ. وإن فضل عائشة على النساء. Ӏаишатан дозалла зударийн тӀехь муха ду хьуна аьлча, كفضل الثريد على سائر الطعام. Бепиг, масалан, сарид олу. Иза бепигий, жижигий цхьаьний ийдина, иштта церан кхача хилла-кх иза Ӏарбойн цу хенахь. ЧӀогӀа дика кхача. Царна юккъехь лоруш кхача хилла-кх иза. Эцу кхачанна дозалла санна, кхечу кхачанашна тӀехь санна, иштта дозалла ду Ӏаишатан кхечу зударшна тӀехь аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن». Хьекъална кӀезиг а, дин кӀезиг а долуш болу, шул чӀогӀа стеган чӀогӀа волуш волу, ладаме волуш волу стеган хьекъал дӀадоккхуш гина ма вац шена цхьа а боху элчано, Ӏалайхиссалату, зударшка. Ткъа зударша элира, и зударий муьлш бу? Сахьабият. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабияташ бу уьш. Цара баха: «قلن وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, тхан дин кӀезиг хилар а, тхан хьекъал эшна хилар а, и хӀун ду аьлла. قال, элчано элира: «أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟» Зудчун тоьшалла, шина зудчун тоьшалла, цхьана стеган тоьшалла санна лоруш ма ду. Цхьана стеган тоьшалла, зудчун тоьшалла цхьана стеган ах тоьшалла санна лоруш ма ду. Иштта дуй иза элира. «قلن بلى». Цара элира цу зударша, дера ду, иштта ду иза аьлла. قال, элчано элира: «فذلك من نقصان عقلها». Иза церан хьекъал кӀезиг хиларна ду. «أليس إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟» ЦӀий догӀуш йолу хан еача, ламаз дан ца мегаш йолу хан еача, цара ламаз а ца до, зударша марха а ца кхобу. Иштта дуй иза аьлла. «قلن بلى», зударша элира, иштта ду иза аьлла. Элчано элира: «فذلك من نقصان دينها». Иза цуьнан динна эшам хиларх ду. То есть цуьнан динна кхачам болуш стегарий санна, иза кхачам болуш дац церан дин. Иза динна эшам хиларх ду аьлла. И ду, и боху маьӀна ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьекъална эшна бу, дин кӀезиг ду бохуш долу маьӀна. То есть церан дин да а дац, вообще хьекъал дац боху маьӀна дац цуьнан. Цундела АллахӀ Дала стегарий, церан хьекъал кхочуш долу дела, церан собар кхочуш долу дела, церан дин чӀогӀа хуьлун дела, зударел а уьш чӀогӀа болун дела, цу хӀусамнанна тӀехӀиттийна бу уьш. Цу зударшна тӀехӀиттийна бу уьш. Цундела хӀусамнана, зуда иза хила езаш ю, шен меттиг а хууш. Шена АллахӀ Дала тӀехӀоттийна волчун меттиг а хууш, иштта хила езаш ю иза. ТӀаккха хӀусамдена тӀехула яла и гӀерташ елахь, цул лакха яла и гӀерташ елахь, АллахӀ Дала хӀусамдена елла йолу меттиг шена хьаэца гӀерташ ю иза. АллахӀ урхалла тӀехӀиттийнарш боьрша нах бу, зударий бац. Цундела иза хаа деза зударшна, тӀаккха бусалба йижаршна. ШолгӀа дерг, зударша шайн хӀусамден хьокъехь кхочушдан дезаш дерг хӀун ду? طاعته. Цу хӀусамдена муьтӀахь хилар. Цу хӀусамдена муьтӀахь хилар. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Нагахь уьш шуна муьтӀахь хилахь и зударий, царна тӀехь харцонца некъ ма леха. Иштта элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, зударех уггар диканиг милха ю аьлла хаьттича: التي تسره إذا نظر, хьо шега хьаьжча, самукъадолуш ерг, хьан самукъадоккхуш ерг. وتطيعه إذا أمر, шега амар дича, муьтӀахь хуьлуш йолу. ولا تخالفه فيما يكره في نفسها وماله. Иштта шен хӀусамдена дуьхьал ца юьйлуш ерг, цуьнан даьхнех а, ша шен дегӀех а. Цундела и хӀусамнана муьтӀахь хила езаш ю шен хӀусамдена, цо аьлларг дан дезаш ю иза. فاتقوا الله ما استطعتم. Шен ницкъ ма кхоччу. Ницкъ ца кхочург АллахӀа тӀедиллина дац хьуна. АллахӀах кхера ницкъ ма кхоччур бу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа цхьанна дегӀан тӀедиллина дац, цунна ницкъ ца кхочург. Элчано аьлла: عليكم من الأعمال ما تطيقون. Ӏамалшах шуна тӀехь дерг шун ницкъ кхочург ду шуна аьлла. Цундела ницкъ ма кхоччур шен хӀусамнанна, шен хӀусамдена муьтӀахь хила еза хӀусамнана. Амма Ӏеса хӀума де бахахь цо хӀусамдас, цо бахахь ламаз ма де, цо бахахь хьиджаб тӀе ма юха. Масалан, хьиджаб йоцуш лела боху цо хьоьга, масалан. Цигахь хьо цунна муьтӀахь хила езаш яц. Цо хьарам долуш долу хӀума де аьлчи, хӀусамдена муьтӀахь хила бакъо яц. Я хӀусамдена, я дена, я нанна, я цхьанна дена. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا طاعة في معصية». Ӏеса хиларгахь муьтӀахь хилар дац. «إنما الطاعة في المعروف». МуьтӀахь хилар иза магийна долуш долчу, дика долуш долчу хӀумангахь ду. «لا طاعة لمخلوق في معصية الله». АллахӀа кхоьллина долчу кхолламан муьтӀахь хилар дац АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. Мегаш дац боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам ду иза. Хьоьга цхьа Ӏеса хӀума де аьлчи, эцу Ӏеса хӀуманна тӀехь хьо цунна муьтӀахь хила езаш яц. АллахӀана муьтӀахь хила езаш ю. АллахӀ бохург хьалха доккхуш ду массарел а. Цундела хӀусамнана муьтӀахь хила еза бохург хӀун ду? АллахӀа магийна долчу хӀумангахь, хьарам доцуш долчу хӀумангахь муьтӀахь хила езаш ю хӀусамнана шен хӀусамдена. Амма цо хьарам долуш долу цхьа Ӏеса хӀума цо де бахахь, эццахь цунна хьарам ду цунна муьтӀахь хилар. АллахӀана муьтӀахь хила еза иза. Иштта хӀусамнана шен хӀусамден хьокъехь иза муьтӀахь хила еза, цунна зен дан ца деза цо шен хӀусамдена. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا». Дуьнен чохь хӀусамнана шен хӀусамдена цо зен дийр ма дац. «إلا قالت زوجته من الحور العين». Хьурул-Ӏийн мехкарех йолу хӀусамнанас олуш ме: «لا تؤذيه قاتلك الله». Ма дехьа цунна зен, АллахӀа хьо хӀаллакьярг. «فإنما هو عندك دخيل». И хӀусамда хьуна гергахь веана хьан хьаша бай ма вац иза. «يوشك أن يفارقك إلينا». Герга ду хьуна хьо йита а йитина, тхойна герга иза хьаван. Олуша, хӀоразза а хӀусамнана шен хӀусамден хьокъехь, цу хӀусамдена цхьа зен дича, цунна цхьа ца дезаш долу хӀума дича, Хьурул-Ӏийнца олуш ду и дешнаш. Цундела иза хьакъ доккха ду хӀусамнана тӀехь дерг, иза шен хӀусамдена муьтӀахь хила езаш хилар. Иштта Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم». Кхо тоба, церан ламаз церан лергашал лакха хьалдер дац. «الآبق حتى يرجع». Ведда волу лай ву иза, и ведда волу лай юхаваллалц. «وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط». ХӀусамнана а ю иза, шен хӀусамда шена тӀе оьгӀаз вахана а волуш буьйса яьккхина йолу. То есть оьгӀаз ваха хьакъ долуш иза оьгӀаз ваханехь. Амма, масалан, хьоьга цо цхьа Ӏеса хӀума де аьлла, ахьа и Ӏеса хӀума ца дина, и оьгӀаз вахча, эццахь дац и лууш дерг. АллахӀа хьанал дина долу хӀумангахь, я цхьа дика долчу хӀумангахь хьо хӀусамнана Ӏеса хилла, я цо аьлларг ца дина, и бахьана долуш и хьуна оьгӀаз вахана. Цул тӀаьхьа цо буьйса яьккхахь хьуна тӀе оьгӀазе а волуш. ТӀаккха АллахӀ Дала цу хӀусамненан ламаз къобалдеш дац. «وإمام قوم وهم له كارهون». Иштта имамийн ламаз, цхьана къоман имамийн ламаз къобалдеш дац, эцу нахана везаш воцуш волу. ШолгӀа дерг «طاعته في الفراش». И хӀусамнана муьтӀахь хила езаш ю шен хӀусамден хьокъехь мотт, тӀаккха йижаргахь, юкъаметтиг лелорехь. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه». ХӀусамда шен хӀусамнана матте кхайкхича, «فأبت», и дуьхьал яьлча, «أن تجيء», цу хӀусамдас бохург дан, шеца юкъаметтиг лело цо кхайкхича, и ца йогӀуш дуьхьал яьлча, «لعنتها الملائكة حتى تصبح». Маликаш неӀалт олу цунна, Ӏуьйренга яллалц иза. Бухарис, Муслимс дийцина ду иза хьадис. Цундела иза чӀогӀа кхераме хӀума ду. ХӀусамнана муьтӀахь хила езаш ю шен хӀусамдена эцу хьокъехь а. Эццехь тахана, ин ша Аллаху таӀала, тоуьйтур ду вай. والحمد لله رب العالمين.